Dyma gyflwyniad am Glaslyn, busnes fy nheulu, a'n ffaith i ddod y busnes canoliadwy. Wedi leoli yn Bethgelert, rydym yn pizzeria a palwr hufen iâ. Nod Glaslyn yw creu hufen iâ a pizza blasus fesh ac o ansawdd uchel wrth gefnogi'r gymuned leol a chyflenwyr Cymraeg. Ein gweledigaeth yw bod yn gwmni zero net, arloesol, a creu atgofion i'r cenedlaethau ddod. Pan gymerais drosodd y busnes 5 mlynedd yn ôl, roeddwn yn benderfynol o barhau y gweledigaeth y teulu drwy roi blaenoriaeth i gefnogi cynhyrchwyr bwyd lleol ac effaith amgylchedd isel. Rydym wedi gwneud cynnydd sylweddol, ond rydym bob amser yn chwilio am ffyrdd newydd i wella a thyfu. Mae Glaslyn yn falch o fod wedi partneri efo Y Wyddfa Ddi-Blastig, gan ei bod yn rhannu amgynion cyffredin o hywyddo twristiaeth ganoliadwy a diogelu'r amgylchedd i'r cenedlaethau i ddod. Rydym wedi ymrwymo i leihau ein gwastraff plastig a chael syniadau arloesol i amnewid plastig un tro. Rydym wedi cymryd sawl cam i leihau ein heffaith amgylcheddol, megis tynnu plastig un tro a pholystyrene trwy gwmni gwastraff efo 0 tirlunwi a gwerthu diodydd mewn tiniau yn lle poteli plastig. Rydym yn bwriadu datblygu gynhwyswyr bwyd i'w fynd i ffwrdd sy'n ailgylchiadwy i leihau gwastraff yn bellach. Ac ar ôl cyflawni'r archwiliad arian safon, rydym yn gweithio gyda galeg o bar cenedlaethol Eryri i gyflawni lefel A i'r copa. Mae ein hymrwymiad i ganoliadwyedd nid yn unig wedi bod o fydd i'r amgylchedd, ond hefyd i'n busnes. Rydym yn gweini nifer fawr o bobl bob blwyddyn ac rydym wedi gweld cynnydd mewn gwerthiannau o gynhyrchion Ddi-Blastig fel diodydd mewn tiniau o ffoteli gwydr. Mae ein henw da fel darparwr o ansawdd wedi cael ei atgyfnerthu gan datbwrdd cwsmeriaid a nifer o adolygiadau cadarnhaol. Mae dewis carbod dros eitemau compostadwy drud yn cynnig ateb mwy cost-effeithiol gyfeillgar i'r amgylchedd a hyblyg i anhengion pecynnau a reoli gwastraff busnesau. Yn enwedig achos bod gan defnyddiau compostadwy eu hunweddau. Mae busnesau bach a chanolig yn cyfrif am dros 99% o boblogaeth busnes yn y DI. Felly gyda'n gilydd gallwn wneud gwahaniaeth. Rwy'n credu bod cael fy magu'n mhar cenedlaethol Eryri wedi fy nghysylltu'n fwy â natur a rwy'n credu bod yn bwysig ei bod yn diogelu lleolydd arbennig fel hyn i'r cenedlaethau i ddod. Mae Glaslyn yn ymroddedig i gynaliadwyedd ac yn cefnogi ein cymuned leol. Mae'n taith hyd yn hyn wedi bod yn werth chweil a rydym yn gyffrous i barhau i ddatblygu tuag at dyfodol gwyrddach. Diolch am wrando a rydym yn gobeithio bydd ein stori yn eich ysbrydoli i gymryd camau tuag at gynaliadwyedd yn eich busnes eich hun.